Aunque Barinas es el estado natal de Hugo Chávez y el gobernador actual es su hermano Adán, el líder de la oposición, Enrique Capriles, llenó ayer una plaza con más de 50.000 electores. Cristina Navarro. Silvia, Chávez no obstante se siente victorioso en las elecciones del 7 de octubre y ni siquiera se le crea las encuestas porque los encuestados están contestando por miedo o conveniencia. El estado de Barinas, la tierra natal de Hugo Chávez y cuyo gobernador es su hermano Adán Chávez, era el lugar donde más seguidores tenía el mandatario. Sin embargo, Enrique Capriles reunió ayer 50.000 personas que le brindaron su respaldo en la carrera hacia la presidencia. Las oportunidades no le pertenecen a un sector. Las oportunidades tienen que ser para todos. Las políticas económicas implementadas por el gobierno de Chávez han llevado a Barinas hacia la pobreza desde el 2006. Según datos del Instituto Nacional de Estadísticas, esta población tiene el 52,4% de hogares pobres, superando el índice nacional que se ubica en 31,7%. Chávez se concentró en el lanzamiento a órbita del satélite venezolano con la ayuda de China. Su concentración política fue en el pueblo de Guarenas, en el estado de Miranda, y Capriles llegó a Trujillo, donde otra multitud casi similar a la de Barinas salió a recibirlo. Es imposible que nosotros no ganemos las elecciones del 7 de octubre. Miren, que si yo tuviera alguna duda de eso, no diría lo que estoy diciendo. Con este escenario de las últimas semanas, muchos creen que el próximo domingo 7 de octubre todo puede pasar y no dan por ganador a nadie. Yo no me confiaría demasiado en lo que digan las encuestas en uno u otro sentido en este momento, porque la gente, yo presumo que no está diciendo exactamente lo que siente. Seguramente los esfuerzos de los últimos días se concentrarán en convencer al 12,8% del electorado que aún no sabe a quién le dará su voto en tan solo 8 días. Capriles cerrará su campaña mañana en la ciudad de Caracas, mientras que Chávez lo hará el próximo jueves 4 de octubre en la misma ciudad.